Ling'olo la Filimoni leling'ozu ki Paulusi. Litumeliso kina Paulusi mutami wa Yesu Kristo ni mwana habo luna Timotea ning'olela Filimoni mulati wani muhabo ni wahabo luna mwamusebezi. Ni apia kaizela luna ni Akipo wahabo luna mwandwa nikeleke ye mwandu ya hao nini. Zishemo sibe nimina ni kozo yezo kumulimu ndate ni kumule na Yesu Kristo. Latumelo ya Filimoni nili latola hai. Nitumela kumulimu kamita hani kukupulanga mwamilapelo yaka kakuli ni utwile latumelo yona niona kumule na Yesu nidali latola hao kwa balumeli kaufela. Nikupakuye nakuli tumelo ye ukeni kuyona isebeze kamata miziba hale kabunde kaufela ubuwezwa kumina kabakala Kristo kakuli nina na nitawetu na mwali latola hao ni kutwa kutiswa pilu kakuli pilu za balumeli likatulusizwe kiwe na mwanesu. Paulusi halapela Onesimo twele tukelo ni haili tengu Kristo kuli nilaele nikulaele teswanela kabakala lato nilataku kulapela na Paulusi nilimu na muhulu mimane nili yatamilwe mwalitolongo chwale kabakala Yesu Kristo nilapela kuwe na mwanaka Onesimo yeni pepile nze nili mwalitamu kiana na tuso kuwe na pili kono chwale kiana ni tuso kuwe na nikuna nikukutiseza yena umwamu hele kakuli kipilu yaka luli na nilatile inge nikaipulukela yena kulani sebeleze bakensa hao anize nili mwatamo kabakala evangeli kono hani sika kulata kuyeza sesi nisika zibama ekutwa hao kulibunde bokaeza usike wabuweza kakuhapelezwa kono ibe kakulata mwendi hana kauhani niwena mazazi amangu nelikuli chwale ube niyena kuyakwile mialisele kuba muzike kono abe afita muzike abe munyana aluna yalatwa ahulu kina nikiwe na mane ahulu nikufita kwane kulabutu nikwane kulamulena chwele hao talima hao nitalima kuli nimulikana hao mwamuhelenge wa muhelana mihaye bana kwezize maso kamba akucheze sikoloti usitalime kuli kisaka na Paulusi ng'ola se kalizoholaka nili nikaukutiseza nisalati kukuhupulisa kuli unanisikoloti kuna iliwe na tota mwanesu nitabiso kiwena kumulena ukatuluse pilu yaka ku Kristo nikung'oleze seo nize nisepile kutwiwa kiwena na zibakuli ukaeza mane kufita seni bulezi za kukuta kwa Paulusi miape unilukiseze nduka kuli nisepile kuli katuso ya milapelo ya mina nikamikutisezwa Epafrasi ya mwatolongo nina kabakala Kristo wakulumelisa ni maleka wakulumelisa ni Aristako ni Demasi ni Luka ili bawasebelisa na nina ishemo sambule nalo na Yesu Kristo sibe ni moya wa hao.